E wonnerschéine gudden Owend. Hei ass de Mamer Fernseh mat der Ausgab Nummer 109 vum éischten November 2014. Ulässlech vun der Journée commémorative ass an deenen 3 Uertschafte vun der Gemeng Mamer un déi geduecht ginn, déi am Zweete Weltkrich fir ons Heemecht gestuerwe sinn. Wéi viru bal 70 Joer den Zweete Weltkrich eriwwer war, stoung Lëtzebuerg zesumme mat sengen Alliéierte virun de Ruine vun senge Stied an Dierfer. Eist Land huet no de battere Krichsjoren aus alle Wonne geblutt. An där leedvoller Zäit hunn d'Lëtzebuerger vun deemools och schonns un déi geduecht, déi vun 1940 bis 1945 hiert Liewe fir d'Heemecht hierginn haten. Fir hirer ze gedenken, si mir och haut hei zesummekomm op der Journée de commémoration nationale. Et ass en Dag vun Erënnerung an Dankbarkeet. Mir kucken op dësem nationale Commemoratiounsdag zréck un déi sécherlech däischtersten Zäit an der Geschicht vun eisem Land. Mir denken un dat onbeschreiflecht Leed, dat eiser Heemecht an de battere Krichsjoren tëschent 40 a 45 ënnert dem Nazi-Okkupant widderfuer ass. Mir erënneren eis haut un all dat Schrecklecht, wat Dausende vu Lëtzebuerger heiheem, an der Friemd, an der Ëmsiidlung, am. Arbeitsdienst, an de Gefaangenelager, am KZ, an der Keelt an am Schnéi hu misste matmaachen. Si, Lëtzebuerger, Jonker a manner Jonker, Männer a Fraen, kruten dat Wichtegst, wat ee Mënsch huet, nämlech hir Fräiheet, ewechgeholl. Akzeptéiert hunn si dëst awer net. A vill vun hinnen hunn dëst misste mat hirem Liewe bezuelen. Iwwert 8.000 Lëtzebuerger Hunn nom Krich hir Heemecht net méi rëmgesinn. Mort pour la patrie, gestuerwe fir d'Heemecht, sou steet et geschriwwen op ongezielte Monumenter an onse Stied an och an eisen Dierfer. Hiren Asaz war awer net ëmsoss. Haut wësse mir, wat fir een entscheedend Kapitel vun der Lëtzebuerger Geschicht an deene Jore geschriwwe gouf. Den zéngten Oktober 1941 ass ee vun den Eckdaten an der Geschicht vun eisem Land ginn. Deen Dag haten d'Lëtzebuerger zu 97 Prozent dem Nazi-Okkupant schrëftlech ze wësse ginn, datt si Lëtzebuerger an hir Sprooch Lëtzebuergesch wier. An engem Moment vu gréisster Gefor fir d'Zukunft haten eis Virfahre vun deemools an hir Komeroden, déi haut nach ënnert eis stinn, de Mutt fir onmëssverständlech hir Zoustännegkeet an hir Identitéit ze bekennen. Ee knappt Joer méi spéit, den 31. August 1942, hu sech daper Lëtzebuerger géint d'Aféiere vun der Wehrpflicht gewiert an e Generalstreik ausgeruff. 21 onschëlleg Männer hunn dës duerno mat hirem Liewe misste bezuelen. De 6 Juni 1944, also viru ronn 70 Joer, war et d'Landung vun den alliéierten Truppen an der Normandie. De Wee vun der Fräiheet huet dono nach ee battere Präis kascht. Am Wanter 44, 45 war et d'Rundstedt-Offensiv hei am Land. Bei villen, déi als Kand dat erlieft hunn, ass dat op hirem Liewensfestplack agebrannt. Et ass fir eis, déi méi Jonk, net ëmmer einfach ze verstoen, mee mir hunn d'Gefill, dass een déiwe Sënn vu Recht a Gerechtegkeet bei de Krichsgeneratioune weiderlieft. Déi, deene mir haut gedenken, hu mat hirer geliefter Solidaritéit, hirem Asaz fir demokratesch Wäerter, fir d'Fräiheet, fir de Respekt virum Matmënsch, fir Fridden a Gerechtegkeet, ee Grondsteen vun eisem Land an senger Plaz an den internationaler Staategemeinschaft geluecht. Léif Leit, mir kënnen houfreg op d'Lëtzebuerger vun deemools sinn, well hir Generatioun sacrifiéiert gouf, well si an den Nokrichsjoren den Opbau vun eisem Land an d'Hand geholl huet, well si d'Bausteng fir en demokratescht an e vereentent Europa gesat hunn, däerfe mir haut a Fräiheet liewen. An dofir soe mir hinnen, déi haut nach ëm eis sinn, an deene villen, déi mir scho missten Äddi soen, ganz einfach Merci. A mir fänken eng nei Rubrik an eisem Programm un, Liewen a Schaffen an der Gemeng. Hei informéiere mir Iech iwwer déi verschidde Voleten, d'Infrastrukturen, d'Kannerbetreiung, d'Schoulwiesen an all Neierungen an der Gemeng. Den Ufank mécht de Buergermeeschter Gilles Roth. Hie stellt eis déi aktuell Bauprojete vir. Mir sinn hei an dem Parc d'activités zwëschent Mamer a Cap. Engersäits hu mer d'Areler Autobunn, uewen hu mer déi nei Zoufaartsstrooss zu dem grousse Miwwel a Kichegeschäft, wat mer hei hunn. An dann hu mer och an der Summervakanz, de siwenten August, hu mer eigentlech eng Décisioun am Gemengerot geholl, fir dass eng nei Filial vun der sougenannter Bauhaus-Ketten bei eis an d'Gemeng Mamer sollt kommen. Wat ass Bauhaus? Dat ass e grousse Baumarkt, dat ass eng grouss Chaîne, déi weltwäit operéiert, wou ronn 300 Filiale weltwäit sinn, dovunner 240 hei an Europa. Vereinfacht gesot vergläiche mer dat, ouni Schläichwerbung ze maachen, mat Chaînen wéi Batishelf, wéi Hornbach, wéi Hela. Et fënnt een also alles hei, vun der Buedzëmmer bis zu dem Gaart. Nei ass fir d'Gemeng Mamer, dass dat no groussen Diskussiounen am Ufank, no haarde Verhandlunge mat de Proprietäre vun dem Terrain, mee och mat dem Bedreiwer vun där neier Chaîne an der Gemeng, finalement zu engem gudden Accord komm ass, wou, mengen ech, all Partei sech erëmfënnt. An duerfir ass och dee ganze Kontrakt do mat enger Unanimitéit an dem Mamer Gemengerot gestëmmt ginn. Dat ass eng gutt Saach fir d'Ekonomie vun dem Land, well mer net en zweeten Ikea op Lëtzebuerg kréien. Mir hunn och zu Mamer derfir Suerg gedroen, dass esou eng grouss Chaîne sech kënnt bei eis am Land néierloossen, ouni ze vill administrativ Hürden. A mir hunn et och fäerdeg bruecht, dass hei mëttelfristeg wäerten 140 nei Aarbechtsplazen entstoen, wat an Zäite vun enger Kris op dem Aarbechtsmaart sécherlech net déi schlechtsten Décisioun ass. Den Areal, deen hei gebraucht gëtt, deen huet eng Fläch vun ronn 4 Hektar 10. Dat ass ee groussen Areal. Deen Areal, dee wäert genotzt gi fir déi Baumaart, fir Parkplazen a gëtt natierlech och gekuckt, déi néideg Gringflächen dobäi ze arrangéieren. Wéi gesot 4 Hektar an domadder däerf dann och de Parc d'activités Mamer Kap hei gréisstendeels fäerdeg sinn, mat enger gudder Zoufaart vun der Autobunn. An ech mengen, mir hätten hei am Interessi vun der Ekonomie, am Interessi vun eiser Gemengekeess an awer och am Interessi vun de Clienten aus dem Géigend hei, Stroosse, Bartreng, Mamer an doriwwer eraus, geschafft. Mir stinn hei op Zolwerfeld op der Kap. Dat ass eng Plaz, déi ass geleeë bei dem Kaper Waassertuerm, engersäits bordéiert vun der Garer Strooss, anersäits awer och vun der Kiermstrooss. Hei soll an den nächste Méint en neit Lotissement entstoen, e klengt Lotissement op ronn zwéin Hektar, wou mer wäerten 68 Wunnenge kréien. Déi verdeele sech wéi ëmmer an enger gesonder sozialer Mixitéit op 5 Eefamilljenhaiser, op eng Rei vu Jumelés-Haiser, Reienhaiser an dann och 5 Residenze mat am Gesamte 44 Appartementer. Vun deenen 68 Wunnengen do wäerten der eng Residenz mat 8 Wunnechten, déi wäerte vun der SNHBM, dat ass déi national Wunnengsbaugesellschaft fir verbëllegte Wunnengsraum, wäerten déi realiséiert ginn. Mir mussen dat maachen an eiser Gemeng, fir dass mer eigentlech konform sinn zu dem genannte E Wunnengsbaupakt, deen 2006 an engem Gesetz verankert gi war an deen d'Gemengen derzou unhält, iwwerall do, wou en neit Lotissement gemaach gëtt, 10 Prozent vun de Wunnechte fir verbëllegte Wunnengsraum auszeweisen. Dat huet bis elo ëmmer an de Lotissementer gutt geklappt. Et ass e Lotissement, wat sech eigentlech areit an eng progressiv Wunnengsbaupolitik, déi mer hei zu Mamer iwwert déi leschte Jore maachen. Mamer kennt op Allerheljendag 2014 ronn 8.600 Awunner, dovunner der 1.600 op der Kap. Firwat kucke mer, datt mer dat neit Lotissement hei op der Kap kréien? Mee et ass esou, datt nodeems d'Cité Courte an de siwwenzeger, ugangs achtzeger Jore realiséiert gouf, datt nach eigentlech keng gréisser Lotissementer méi an de leschte Jore komm sinn, wat mat sech bruecht huet, datt de Bevëlkerungsalter hei op der Kap relativ héich ass. Leit, déi wéi meng Elteren hei an de sechzeger, siwwenzeger Joren sech néiergelooss hunn, déi si lo alleguerte schonns eng Rei vu Joren an der Pensioun. Jonker, déi do waren, déi si lo manner jonk, déi sinn entweder hei an der Gemeng bliwwen, och op der Kap bliwwen, oder si sinn an aner Géigende vum Land oder an d'Ausland hu se sech verzunn. Mir wëllen heimadder kucken e flotte Projet ze realiséieren, wou souwuel d'Wunnen wéi och dat Ekologescht, wat hei ass, dass dat mat integréiert gëtt an dass och déi ëmliegend Haiser, dass déi net wäerte vun deem Lotissement allze vill beanträchtegt ginn. D'Zoufaart geschitt duerfir exklusiv hei iwwer d'Garer Strooss. Dat ass och esou mat Ponts et Chaussées ofgemaach. An d'Ausfaart, déi geschitt dann iwwert d'Kiermstrooss. Wéi gesot, e flotte Lotissement, wou natierlech den Arpräis och duerch déi flott Lag, déi eis Gemeng kennt, sécherlech net wäert ënnert 100.000 Euro hei leien. Dat ass fir jonk Famillen natierlech e ganz Batz Staang Geld. An duerfir kucke mer, dass mer eigentlech iwwert eng Vergréisserung vun der Offer kucken, där grousser Demande, déi mer zu Mamer kennen, fir där nozekommen. Op jidde Fall wäerten déi Leit, déi sech hei néierloossen, flott wunnen a si wäerten och da kënne mat hire Kanner. Kanner an deen neie Schoulkomplex kommen. Dee wäert am September 2015 matzen am Zentrum vun der Uertschaft Kap, niewent der fréierer Bäckerei Geisen, hir Dieren opmaachen. Wéi gesot, Zolwerfeld, eng nächst Etapp an der Wunnengsbaupolitik vun der Gemeng Mamer. Mir stinn hei am Lotissement Op Bierg zu Mamer. Op Bierg heescht eigentlech den Tossebierg, déi fréier Raststätte vun de réimeschen Arméien, déi vun Arel Richtung Lëtzebuerg bis op Tréier gaange sinn. Hei war eng al Réimerstrooss an et war och Vestigen, déi sech nach op dëser Plaz fonnt hunn. Wat huet dat mat sech bruecht? Mee et ass praktesch Virun 40 Joer, 1970, sollt hei e Lotissement kommen. Deemools ass dat awer net realiséiert ginn. En neien Ulaf gouf geholl an de Joren 2003, 2004 an et huet schliisslech gedauert bis am Joer 2013, bis datt d'Infrastrukturaarbechten hei konnten ugoen. E Lotissement vun 171 Wunnechten, och sozial Mixitéit. D'SNHBM, dat heescht déi national Wunnengsbaugesellschaft, déi ass hei mat zwou Residenze vu jeeweils 12 Appartementer. Dann hu mer och eng Crèche, déi sech hei wäert néierloossen. An et gëtt eng nei Wunnform, wou méi dicht bebaut gëtt, mee wou d'Leit awer de grousse Confort hunn. Och besonnesch dee vun der Ubannung un den öffentlechen Transport. Mir hunn gläich hei niewendrun de Mamer Lycée, Mamer Lycée Josy Barthel, Sekundarunterricht vu Septième bis Première. An dann e bësse méi wäit hu mer och déi zweeten Europaschoul, déi virun zwee Joer hei hir Dieren opgemaach hunn. Öffentlechen Transport heescht esouwuel Eisebunnslinn, well eng extra Halt bei dem Mamer Lycée ass, an och den Ubannung un d'Eisebunn a virun allem d'Buslinn 222, déi vu Stengefort an d'Stad geet. Deemno e flott Lotissement, wat sech flott an de Kader vu Mamer aschreift, wat eng vun den schéinste Lage vu Mamer ass, wat natierlech och mat sech bréngt, dass d'Leit hei mussen de Präis bezuelen, deen éierlech gesot héich ass, 125.000 Euro den Ar ronn. Dat sinn deier Wunnechten, mee wéi gesot, d'Nofro ass grouss. Et huet een natierlech Proximitéit zu de grousse Supermarchéë wéi Cactus an och d'Concorde. An et huet een alleguerten déi flott Lag, déi Mamer kennt, mat dem Park Brill, den Naturpark, deen am Zentrum vu Mamer ass, just derbäi. Dann alleguerten déi Spadséierweeër, déi ronderëmmer sinn, awer och d'Sportsinfrastrukture vun dem Stade Josy Barthel an net ze vergiessen eis Schoul op dem Campus Kinneksbond mat dem neie Centre culturel, op deem mer zu Mamer houfreg sinn. Wéi gesot, hei sinn amgaangen déi éischt Haiser gebaut ze ginn. An zwee, dräi Joer wäerten hei eng 300, 400 Leit sech néierloossen. An duerfir si mer och frou, well bei deene ronn 8.600 Leit, déi mer an der Gemeng Mamer hunn, si mëttlerweil 47 Prozent Net-Lëtzebuerger. Ech kann Iech soen, mir haten nach ni e Problem an deem Zesummeliewen an ech sinn och iwwerzeegt, dass mer kee Problem wäerten an nächster Zukunft do hunn. D'PPC Mamber huet dëst Joer säi véiert Quetschefest hei zu Mamer bei dem Mamer Schlass organiséiert. Soss hate mer et ëmmer op der Kap, wat jo schonn Traditioun ass hei an der Gemeng. War de Kaper Ping-Pong, deen et virdrun hat. Elo organiséiere mir dat scho säit Joren. Eebe wéi gesot elo säit 4 Joer hei zu Mamer beim Schlass, wat e ganz grousse Succès ass, wat een och hei ka gesi wéi vill Leit dass elo nach ëm dës Zäit bei eis sinn. Mir hate virun zwou Wochen hu mer ugefaangen dat Quetschekraut, wat mer hei haut verkafen, ze kachen. Dat huet praktesch 10 Stonne gedauert. Dat waren 1,2 Tonne Quetschen, déi do verschafft gi sinn. A mir hunn och haut, wat mer ubidden, ass Quetschentaarten a Quetschendrëpp, déi mer awer natierlech net selwer brennen, well mer jo och déi Autorisatiounen natierlech jo net hunn. Um gudde Wieder, déi dat haut kann nach hunn, hu profitéiere mer. Vill Leit sinn hei, wéi gesot, an. Mir haten e Menü mat Ham, Fritten an Zalot, natierlech och vill Saache vum Gegrills. A mir ënnerstëtzen natierlech domadder eis Jugend, surtout eis Jugendekippen an eis éischt Ekipp. Dëst Joer hu mer eppes Neies, mir hunn de Kürbisstand organiséiert, fir och ausserhalb vun de Quetschen, vum Quetschefest hier natierlech, och eppes aneschters kënnen unzebidden, wat jo a sech an den Hierscht eran gehéiert, well d'Quetschefest ass jo ëmmer a sech, wéi ee seet, Enn Summer, Uganks Hierscht an d'Quetschefest laut a sech wéineg déi Hierschtfester, déi an der Gemeng sinn, déi Hierschtmanifestatiounen an. E Matschnëtt vun enger grousser Soirée mécht den Ofschloss vun eiser Sendung. Elo gi mir an de Kulturzenter Kinneksbond, wou de Luc Feller eis empfänkt. Mir sinn dann haut den Owend fir e ganz speziellen Owend am Kulturzentrum, de Mamer Kulturzentrum, dee viru kuerzem a seng fënneft Saison gaangen ass. An ech mengen, et kann ee mat Recht behaapten, dass de Mamer Kulturzentrum sech lues a lues an der Regioun zu enger richteg fester Gréisst am kulturelle Beräich ginn ass. Dat weist net nëmmen dee groussen Zousproch vun de Spectateuren, déi bei déi verschidde Spektakele kommen, iwwer 17.000 dat lescht Joer, Mee dat weist awer och déi breet Palett, déi mer mëttlerweil an der Programmatioun hat hunn, mat och iwwer 80 Spektakelen dat lescht Joer. Haut den Owend hu mer, wéi gesot, e speziellen Owend. Dat nodeems mer d'Saison ugefaangen hunn mat der Operett Die lustige Witwe mam Carlo Hartmann, wou mer en Owend haten, dee full house war. Dat nodeems mer déi lescht Woch de Kibbutz Dance Company haten, eng wonnerbar Danzformatioun aus Israel, eigentlech mat dat Bescht wat een am modernen Danz fënnt. An dann hu mer wéi gesot haut den Owend de Gala de la Chanson Française. Dat ass e speziellen Owend, dat net well et de Gala de la Chanson Française ass, deen hu mer scho fir d'véierte Kéier, dass mer deen organiséieren, mee dat well et déi éischt Eegeproduktioun vum Kulturzentrum ass, vun de Kulissen Bis iwwer d'Regie. Dee ganze Gala de la Chanson Française ass ënnert der Regie vum President vum Kulturzentrum, vum Jean Morby, op d'Been gestallt ginn, mat enger wonnerbarer Equipe vu Paräis ronderëm d'Sophie Delmas, d'Noémie François an d'Magali Dahan. Dräi Leit, déi sech aus Musicale vu Paräis kennen. D'Sophie Delmas ass eng Musekerin, déi schonn a ganz jonke Joren op der Bün stung. Et stung och scho mam Mariah Carey op der Bühn. Et hat lo viru kuerzem nach zu Paräis d'Haaptroll am Musical Mamma Mia. Dann hu mer d'Magali Dahan, eng Choreographin, Dänzerin, Sängerin, déi hei vu Lëtzebuerg ass, déi awer zënter e puer Joer zu Paräis lieft an och do schafft, an dat zesumme mam Marion Rousset eng Societéit gegrënnt hutt, fir och sou Spektakele matzemaachen. De Marion Rousset, deen iwwregens och haut duerch den Owend féiere wäert. Dann si mer och ganz frou, dass mer d'Noémie François derbäi hunn, och gebierteg hei vu Lëtzebuerg, aus enger Nopeschgemeng vu Mamer, lieft awer och mëttlerweil zu Paräis a spillt och do reegelméisseg a Musicale mat. A wat wär e Gala de la Chanson Française hei zu Mamer ouni den Alain Clair? D'Leit kennen den Alain Clair engersäits duerch seng Optrëtter Nationalfeierdag hei an der Gemeng, Anerersäits awer och, well en ëmmer beim Gala de la Chanson Française derbäi ass. Hien huet eng wonnerbar Stëmm an hie wäert dat och haut den Owend nees ënnert Beweis stellen. Dann, last but not least, hu mer de Mil Garofolo mat senger Band, déi d'Sänger begleede wäerten. De Mil Garofolo brauch ech hei an der Gemeng ganz sécher net méi virzestellen, well hien huet iwwer esou vill Joere mat der Harmonie Gemeng Mamer zesummegespillt. An Dir gesitt also, wann Der dee ganze Spektrum kuckt vu Kënschtler, déi haut den Owend op der Bühn stinn, dass dat e wonnerbaren Owend wäert ginn. minutes avec toi et regarder le temps qui s'en va. Te parler du bon temps qui est mort et je m'en fous, te dire que les méchants c'est pas nous. Puis donner à bouffer à des pigeons idiots, leur filer des coups de pied pour de faux. Et entendre ton rire qui lézarde les murs, qui sait surtout guérir mes blessures. Te raconter un peu comment j'étais minot, les bons becs fabuleux. Qu'on piquait chez le marchand, car en sac et minto, caramel à un franc et les Mistral gagnants. Soir sous la pluie, cinq minutes avec toi et regarder la vie tant qu'il y en a. Te raconter la terre en te bouffant des yeux, te parler de ta mère un petit peu. Et sauter dans les flaques pour la faire râler, bousiller nos godasses et se marrer. Et entendre ton rire comme on entend la mer s'arrêter et repartir en arrière. Te raconter surtout les carambars d'antan et les cocoboères et les vrais doudous qui nous coupaient les lèvres et nous niquaient les dents et les Mistral gagnants. À m'asseoir sur un banc cinq minutes avec toi et regarder le soleil qui s'en va. Te parler du bon temps qui est mort et je m'en fous, te dire que les méchants c'est pas nous. Que si moi je suis barge, ce n'est que de tes yeux, car ils ont l'avantage d'être deux. Et entendre ton rire s'envoler aussi haut que s'envolent les cris des oiseaux. Te raconter enfin qu'il faut aimer la vie et l'aimer même si le temps est assassin et emporte avec lui les rires des enfants et les Mistral gagnants et les Mistral gagnants. Dat war eis Emissioun fir haut. Ech soen Äech villmools Merci fir d'Nokucken a mir gesinn eis an zwou Wochen erëm.